Tere, mina olen Marit ja mulle meeldivad taimed. Mul on taimed kogu aeg meeldinud, juba lapsena, kui ma elasin maal. Mulle meeldis nende keskel olla, neid vaadata, neid pildistada. Ja ma mäletan minu kõige sügavam selline kingitus, mis mulle on meelde jäänud ja mis mind väga erutas ja millega ma kõige rohkem tegelesin, oli üks raamat, mille ema kinkis ja Eesti taimede kukeabits on selle raamatu nimi. Ja ma jätkuvalt jään selle juurde, et see on raamat, mis võiks olla igal inimesel Eestis kodus, et ta oleks rohkem taimedega sina peal, et ta tunneks neid taimi, kes on tema ümbruses, et see on minu lapsepõlvest ja see on üks raamat, mida ma iga päev päris ei kasuta, aga mida ma võib-olla igapäevaselt julgen soovitada inimestele, kes tahavad rohkem taimi tunda ja õppida nende kohta. Aga lisaks sellele, et see üks raamat mind väga huvitab, mul on veel raamatuid ja ma olengi siin oma ühe raamaturiiuli juures, kus on kogunenud aastatega üksjagu teoseid. Mõni kõnetab mind jätkuvalt rohkem, mõni vähem, mõni hakkab mind võib-olla kunagi hiljem kõnetama ja mõni on sattunud siia raamaturiiulisse just selle eesmärgiga, et ma kogun teoseid, mis on kirjutatud eestlaste poolt Eesti aiandusest, ehk siis mul on ka väike selline nii-öelda aianduslugude, raamatute kogumise teema siin, et selliseid nii-öelda vanu teoseid, mis otseselt võib-olla tänapäeval isegi ei ole nii väga relevantsed, siis nad on mul siin olemas, sest et päris põnev on neid vaadata, neid lugeda. Mulle väga meeldivad vanade raamatute illustratsioonid näiteks ja kindlasti ka fotod, et näiteks mul on ka raamatuid, mille fotod on lihtsalt täiesti maagilised, et just nii maastikust kui taimedest. Ja mul oligi mõttes täna natukene tutvustada oma raamatuid siin, et mis mul siis siin on, kuidas minu raamatukogu on üles ehitatud, mida ma ise tähtsaks pean. Ehk siis selle nii-öelda saate eesmärk on näidata ja soovitada raamatuid, mis võiksid aidata siis algajat rohenäppu rohkem saada tuttavaks taimedega ja rohkem saada tuttavaks just aiandusega. Ehk siis sellised aiandusraamatud, mida tegelikult Eestist on võimalik kätte saada, mis on eestikeelsed ja mis siis teevad rohkem sina sõbraks taimedega. Mu raamaturiiul, et see on üks neist, see on see mu lemmikum osa, on siis see sektor siin keskel, et hea silmade kõrgusel, kõik oluline. Ja ta on mulle jaotatud niimoodi, et tegelikult siin all on siis loodus ja loodus on tegelikult selle eesmärgiga just all, et meie 3-aastane saaks ka sellele ligi, et ta saaks loodusega rohkem sina peale, et ta saaks võtta siit neid raamatuid, et siin on loodus, siis ongi kalad, linnud, loomad, putukad ja siis selline üleüldine elusloodus, et Eesti loodus, erinevad entsüklopeediad ja lõppu siis on ka hästi oluline asi, mis on nii aianduses kui ka minu huvide mõttes, on siis muld, kivimid, mineraalid. Et sellel on ka siin oma eraldi sektor. Ja kui ma lähen ülespoole, siis läheb see asi nagu rohkem aianduse poole. Siit mul lähebki, on puittaimed, et seal siis nii iluaiandusega seotud puittaimed, edasi ka selline pargindus, dendroloogia. Edasi puittaimedest on siis viljapuud, viljapõõsad, kogu selline pomoloogia teema. Edasi on siis ravimtaimede teema, et mul natukene
sõltub siis see raamatute asetus siin riiulis ka sellest, et ma olen selle riiuli ise ehitanud. See riiul on siis kastidest tehtud, vanadest laskemoona kastidest ja laudadest. Et kui meie siia kolisime, siis siin ei olnud raamaturiiuleid ja juba tulin sellise suure koguse raamatutega, et siia oli nagu hädasti vaja raamaturiiulit ja just sellist raamaturiiulit, mis sobiks väga erinevatel raamatutel, erineva suurusega raamatutele, et siin on nagu tegelikult näha ka, et mõnes mõttes võib-olla mõni asi ei ole nii loogiline, sellepärast et mul on nii-öelda lühemad riiulid ja suuremad riiulid, et tihti ongi näiteks suuremad riiulitesse mahuvad need suuremad raamatud ja vahel on niimoodi, et mõni raamat ongi natuke teises kohas, aga laias laastus see sektor on ikka üks, on ju. Ja selles mõttes võib-olla see ravimtaimed võiks olla hoopis näiteks kokandusraamatutega koos, aga jätsin ravimtaimed ja taimed ikkagi ühte sektorisse. Et siin ongi siis ravimtaimed, edasi läheb taimetervis, kõiksugused taimekaitsega seotud raamatud, taimetervisest edasi on toataimede raamatud ja siis on köögiviljandus. Ja köögiviljandus, ma arvan, et see on üks põnevamaid teemasid ja ma juba tean, et mu raamaturiiul jääb väikeseks, sest et ma ei suuda ära mahutada neid raamatuid siia. Et üks hetk pean otsustama, kes kus hakkab liikuma, et lihtsalt teha ruumi, sest et see köögiviljanduse sektor juba jääb hästi pisikeseks. Ja siin on mul ilmselt ka kõige rohkem siis neid nii-öelda neid nõukogude aegseid raamatuid, mis juba olid ka siin majas, kui me ostsime, aga mida ma olen siis ka uuskasutusest ja kuskilt vanavaralaatudelt kokku kogunud, et päris kihvte leide on siin, et juba näiteks nõukogude ajal kasvatati taimi hüdropooniliselt, et üks selline raamat on siin näiteks olemas. Siis kui ma lähen üles, siis siin on mu taimekuivatusrest, Eesti taimede leviku atlas ja aiakujunduse suured mapkad. Et need on mul aianduskooli aegsed, aga siis on ka sinna lisandunud. Edasi hakkabki siis iluaianduse pool, ehk siis kultuuripõhiselt, et siin ongi tulbid, nartsissid, poiengid, aga ka siis edasi lähevadki siis sellised, on näiteks väike püsililleraamat, suur püsililleraamat ja Eesti looduslike taimede sellised raamatud, et siin see niidutaimede, metsa niidutaimede atlas ja sellised määrajad, orhideed, edasi iluaiandusest, ma ei tea, ongi erinevad siuksed nagu määrajad ja sellised asjad, et mis lill see on, veel siin püsililleraamatuid ja siis hakkab edasi minema siis sellistesse nii-öelda aiandusraamatud, mis koguvad siis kas seda taime nii-öelda infot või siis seda iluaianduse poolt. Et siin on jah erinevad sellised raamatud, mis siis koguvad seda infot taimede kohta, sellised määrajad, mille abil siis välja selgitada mingisuguseid põnevaid püsikuid või muid taimi. Sekka siis aiakujunduse teemasid, aiakujundusraamatud, sellised maastikukujunduse teemad, siis kindlasti üks selline iga iluaedniku nii-öelda piibel, iluaianduse käsiraamat ja siit tulebki Eesti taimede kukeabits, et see on üks, mul on neid veel ja sellised need klassikalised määrajad ja siis see sektor lõpeb siin sammaltaimedega, et siis need on ka ilusti esindatud, sammaltaimede määraja näiteks või siis samblad maastikukujunduses, väga põnev raamat. Ja see sektor lõpeb siis selliste natukene filosoofilisemate aiandus- ja loodusega seotud raamatutega, et seal on Eesti aia ajalugu, Urban Farmers, teekond taimede taha ja veel nii mõndagi. Ja kuna lihtsalt ruumi ei ole, siis mõni raamat on natukene siin teistpidi ka. Ja see on siis nagu kogu see aiandusraamatute teema. Siis siin üleval, sest lihtsalt mujal ei mahtunud,
on siis lillekasvatus, et selline klassikaline nüüd see floristika, lõikelilled, mida neist teha, kuidas neid kasutada. Et siin on need üleval ja minu see viimane lemmik Forever Flowers. Aga siin üleval siis lihtsalt jutu jätkuks on ka siis sellised Eesti kultuur, pühapaigad, sellised raamatud, kultuuriraamatud, siis veel loodusega, keskkonnaga, geograafiaga seotud raamatud, ongi näiteks kaitsealad, Eesti jõed, sood, järved, aga ka näiteks Lehtse turbatööstus et sellised raamatud ja siis see geograafia laieneb tegelikult siiapoole ka, et siin on siis erinevad sellised, kuhu minna, kaardid, sellised infopaberikesed, mis ma olen põnevatest kohtadest kaasa võtnud, kuhu võiks veel külla minna. Ja eraldi sektor on Tallinnal, ehk siis ka aianduse juurde natukene ikkagi läheb see pargindus, et see on väga põnev, mis mind väga köidab, et sellised Eesti pargi 1-2 piiblit, Tallinna pargid, siin on Tallinna botaanikaajaga seotud ja üldse Tallinnaga seotud Kadrioru loss ja siis veel botaanikaaia selliseid raamatukesi. Üleval terve sektor on fotondusega, et kuna mulle tohutult meeldivad ka fotod, mulle meeldib pildistada, siis seal on lapsepõlve fotoalbumid, minu enda fotoalbumid, mis ma olen aastate jooksul teinud, fotondusega seotud raamatuid. Et see on ka selline hästi põnev visuaalne sektor ja üleval on ilukirjandust ja mida te ei näe, on siis ajakirjad, et need on nagu täiesti eraldi teema, et seal on ajakirjad, mis mind on kõige rohkem mõjutanud, ajakirjad, kuhu ma olen ise kirjutanud lugusid, et olen suutnud neid alles hoida, neid enda nii-öelda lugudega, et siis võib-olla kunagi hiljem põnevusega vaadata, et mida ma olen kirjutanud või kuidas minu kirjastiil on ajaga muutunud. Ja siis veel täiesti üleval on unistuste aed, sellised suured mapkad, et lisaks siis sellele Eesti taimede kukeabitsele ja iluaianduse käsiraamatule, siis ma arvan, et siis see nii-öelda kolmas raamat, mis mind lapsepõlves hästi mõjutas või raamatute sari või kuidas iganes seda öelda, oligi siis seesama unistuste aed, see iluaianduse ja muu teema, et see oli siis selline sari, mis ilmus või tuli, kas ta tuli iga nädal või mingisuguse perioodi vältel tuli siis mingisugune paar lehte, mille sa said sinna klammerdada sinna selle mapka vahele ja siis ma alati ootasin ja vaatasin, et mis põnevaid asju seal tehakse. Et ma mäletan, et sealt ma esimest korda kokku siin puutud näiteks spaleerpuudega, et see oli, siiamaani mäletan, see oli nii põnev ja nii huvitav teema. Aga siis nagu ma ütlesin, et esimene oli kukeabits, kolmas oli siis unistuste aed ja teine oli siis see iluaianduse käsiraamat. Et see on siis, ma arvan, see raamat, mida ma soovitaksin neile, kes tahavad just alustada aiandusega siis selle nii-öelda ilu poole pealt. Et see on tegelikult, see on üsna vana raamat, aga ikkagi need aianduspõhitõed on siin olemas, et enamus sorte asju on ka ikkagi olemas, mis siin raamatus on tehtud. Selle on kirjutanud Eesti kõige pädevamad aednikud omal ajal ja ma mäletan, kuidas ma lihtsalt tundide viisi vaatasin neid erinevaid siin, kas siin on mingid puittaimede sordid või muud asjad, et mulle tohutult meeldisid need pildid ja lugeda nende taimede kohta, et see on jätkuvalt nagu väga relevantne ja siin on tegelikult ka sees selliseid üldisi teemasid, eks ju, et alates aia kujundamisest siin natukene ka ajaloost asjadest, et mis nagu aitavad siis seda värsket noort aednikku või siis miks mitte ka juba natuke kogenumat aednikku. Et see on siis iluaianduse poolelt. Üks raamat, mis mul on välja laenutatud, on Taim ja aednik, mis on siis selline puuviljandusele rohkem rõhuv õppekirjandus, mida aianduskoolis soovitatakse. Et see on ka hästi hea just sellisele alustavale aednikule,
et seal tehakse väga palju selliseid baasasju selgeks. Mis ma veel tahan soovitada? Noh, see sõltub muidugi jah, et mis kõige rohkem huvitab, aga ma arvan, et see sektor, mis siis minu raamaturiiulis jääb siia kanti, et see on päris selline palju soovitusi täis, et siin ongi tõesti alates sellest, et missuguseid taimi valida, sellised kokkuvõtlikud raamatud, et neid on nüüd siin Eestis praktiliselt iga aasta ilmub 1-2 raamatut, mida ma väga julgelt soovitan, sest nad ongi eestlaste poolt kirjutatud, kes on aastate jooksul oma kogemust talletanud, et neid ma alati soovitan, et siin ongi näiteks seesama Jüri Annisti teosed, et neid on nagu märkimisväärselt mul, aga miks mitte siis ka siin see Suur püsillraamat, eks ju, ta on küll välismaalaste poolt kirjutatud, aga ta on toimetatud eesti keeles ja nüüd selliseid püsililleraamatuid on ka üksjagu ikkagi tulnud, et mul kõike päris ei ole ka, aga just need Räpina aianduskooli õpetajate kirjutatud raamatud, väga soovitan neid, et need on väga pädevad ja ongi iga aasta ilmub siin, et kas on nüüd see mingi Astilbede raamat või Pojengide raamat, on ju, et kui nad on jah, nende eestlaste kirjutatud, siis julgelt ma neid soovitan. Ja nüüd minu üks selliseid lemmikumeid ongi minu mentori Ave Visnapuu poolt kirjutatud Aiakõrreliste raamat, et väga hea teos ja aiakõrrelistega seoses teine minu lemmik on Helle Väärsi Aiakõrreliste raamat, mis on kuskil siin Helle Väärsi Lilleniit ja kõrrelised, eks ju. Sellega seoses on Evel Justavi raamat, mida ma väga armastan, selline natukene, ta ei ole alternatiivne, aga ta on selline teistmoodi aiandusele lähenev siis see ilu pool, et ta väärtustabki seda looduslikku ilu. Et selles mõttes minule ka maal kasvades on alati selline looduslik ilu meeldinud, sellised ikkagi looduslikud taimed ja näha igast taimest tema võlu. Et sellepärast mul on ka selliseid loodusega seotud raamatuid niivõrd palju ja ma näiteks väga hindan just neid nii-öelda nõukogude ajal välja antud määrajaid, sest et nendes on nii ilusad pildid ja neis on väga põnevad illustratsioonid, et näiteks siin on üks umbrohtude raamat mul, kus on nagu täiesti fantastilised joonistused nende Eesti taimede kohta. Et see oli päris lahe raamat, sihuke umbrohtude raamat ja mulle väga meeldivad sellised need graafilised joonised, et väga sümpatiseerib, et näed siin kohe minu lemmikkkassitapp on. Ja näiteks siin näed Suvelillede raamat Nõukogude ajast, et äärmiselt selline ilus, lihtne, väga mõnusad retropildid, et saab juba hea ülevaate ja selliseid raamatuid tegelikult, kui hästi joppab, siis Uuskasutuskeskuses päris tihti neid on olemas ja saab neile näpu peale panna. Iluaianduse teosed, eks ju, aga mis ma veel tahan välja tuua, ehk siis kõiksugused need köögiviljandusega seotud raamatud, mida nüüd ka on viimasel ajal päris palju ilmunud, et siin ongi eestlased, eks ju, Sirje Toodingut, Riho Terast, Harry Poom, Harry Poomi teosed, kõik on lihtsalt superluks, eks ju. Aga siis üks raamat, mis minuni sattus tegelikult võrdlemisi hiljuti, mida me ei olnud üldse nagu varem näinudki, et neid köögiviljaraamatuid ka eestlaste omi nagu kindlalt soovitan, et mul on siin paar tükki on välja laenutatud ka, aga siis Maheaedniku käsiraamat näiteks, see peaks mul olema välja laenutatud, et see on minu meelest üks neist, mida ma vist äkki kõige rohkem armastan
et jälle Räpina aianduskooli õpetajate poolt kirjutatud, hea, lihtne, hästi ülevaatlik, kultuuripõhine, Eesti kogemusel baseeruv, et noh, superluks on ju. Aga jah, et see, mis mulle kingiti siin hiljaaegu, selline suur köögiviljaraamat. Siin on natuke agasid, sest see on jälle kirjutatud välismaalaste poolt, aga kokkuvõtlikult ja nii-öelda esimese sammuna rohenäpule, ma arvan, et see on päris hea teos. Et siin on tõesti taimede kasvatamine lihtsalt kergelt selgeks tehtud. Siin on põnevaid sorte, põnevaid kultuure, siin on retsepte, mida muud taimedega teha. Et selline hea kokkuvõtlik raamat, et kui hakkab kuskil see silma just köögiviljanduse mõttes. Aga köögiviljanduse mõttes järgmised lemmikud on mul tegelikult, mulle väga meeldib ka see kaevamisvaba aed. Et kas ma ise jõuan kunagi kaevamisvaba aiani, on iseasi, aga ta meeldib mulle just sellepärast, et ta on selline julge raamat, ta vaatab teistmoodi köögiviljandusele, aiandusele ja sellele, et köögiviljandus ei pea olema üks õudne rohimine päevast päeva, et saab ka teistmoodi, kui on vähegi pealehakkamist ja julgust. Ja siis ma tean, et mul on ka välja laenutatud, on see segaviljalus koduaias, maheaedniku käsiraamat. Sellest on ilmunud uuem versioon ka. Ma soovitan seda uuemat versiooni, sest ta on natuke põhjalikum ja sellisem mõnusam. Et see on päris hea raamat. Ja eks neid ole siin veel ja veel, et noh, näiteks üks viimaseid, mis ma uuskasutusest nüüd sain, oli köögiviljad ja maitsetaimed. Lilian Issako on legendaarne Eesti köögivilja kasvataja ja õppejõud, just ja õpetaja, kes on kirjutanud neid raamatuid, et 50 sendiga uuskasutusest. Ja noh, tegelikult ega põhitõed on ju olemas, eks ju. Näed, isegi Endiviat on nõukogude ajal siin propageeritud, on ju, näed, siin on füüselid, asjad, on ju. Kihvt on veel vaadata neid mustvalgeid taimefotosid on ju juurde, näed, artišokk. Et selles mõttes ikkagi täitsa hea lugemine, et ei ole midagi, et uuskasutuses ja 50 senti, ei. Aiandustõed laias laastus ikkagi on võrdlemisi universaalsed. Et selline täitsa tore raamat. Ja mis ma veel kindlasti tahan soovitada, et neile, kes just selline taime õppimine, määramine, siis jah, on olemas hästi palju selliseid erinevaid, mis lill see on, õitsvad taimed ja need on väga toredad. Mulle meeldis ka lapsena neid kogu aeg vaadata, et ma mäletan, see raamat oli mul ka lapsena olemas, et vaadata, et vau, mis taimed ja tahes-tahtmata õied on ikkagi need, mis inimesi aianduses köidavad. Et need on väga vahvad raamatud ja need on niisugused head taskuversioonid ka, et paned kuskile kotti ja siis võtad vahepeal välja, et selle asemel näiteks, et scrollida, saad vaadata raamatut. Need on väga head. Neid ma kindlasti soovitan. Aga mis ma siis nagu sellise järgmise sammuna sellistest lihtsatest määrajatest edasi soovitaksin, olekski võib-olla siis näiteks siin on Urmas Rohu lehtpuud 1 ja 2. Tohutult head raamatud, et kus ta ikkagi õpetab päriselt puittaimi tundma, õpetab määrama, siin on sortidest asjadest, et need on väga head raamatud. Üldse, Urmas Rohu puittaimede raamatud, et seal puittaimede sektoris mul vist ongi enamus on Urmas Rohu nendest pisikestest raamatutest, et need on tohutult head. Ka Räpina aianduskool jälle, eks ju. Aga nüüd on ilmunud, on ka üks uus raamat, mida mul endal ei ole, on okaspuude raamat. Et see on järgmine asi, mida ma endale pean ostma. Ja okaspuude raamat on ilmunud siis Eino Laasilt, legendaarne Eestimaa ülikooli teadlane, kes on teinud tohutult tööd just dendroloogias ja selles vallas, et siin täpselt samamoodi, eks ju, et missugused taimed, mida valida, kuidas määrata, fantastiline asi. Täiesti fantastiline raamat on see. Ja jah, just, et see okaspuude teema. Aga jah, siin puittaimedes on tõesti mul siin
Urmas Rohtu on märkimisväärselt. Ma arvan, et lõpetuseks paar raamatut, mida soovitada, võtangi siit nüüd need, mis mind väga kõnetavad. 3 raamatut. Nii. Aiandus silmaringi laiendamiseks. Eesti aia ajalugu. Anneli Banneri teadlase, aiandusteadlase, ajaloolase kokku pandud raamat, mis laiendab seda silmaringi, kuidas Eestis on aiandust tehtud, kus tegelikult iluaiandus alguse sai, et see ei ole meil üldse nii kaua Eestis olnud. Et vahva. Nii, teine raamat, mis mind on väga mõjutanud, on siis Suured aednikud. Ja suurte aednike, maailma aednike lugu lühidalt on siin tutvustatud, nende projekte, nende töid ja nende lemmiktaimi. Et see on üks neist raamatutest, et loed ja vaatad ja imestad ja mõtled, et vau, tahaks ka kunagi, et ma oleks kuskil raamatus. Et see mind väga kõnetab ja ma arvan, et aianduse ja taime, just laiemalt siis selle taimemaailma üks raamatuid, mis mind on kõige rohkem äkki mõjutanud, on siis Ain Raali Teekond taimede taha, kus ta tutvustab siis, tema on teadlane ja muide Ain Raali eestvedamisel kirjutatud Eesti ravimtaimede raamatud 1, 2, 3, neid ma soovitan ka tohutult, et kui just sellist teaduspõhist ravimtaimede raamatut endale osta, muretseda, siis kindlasti just need Ain Raali poolt kirjutatud, sest et nendesse raamatutesse on kogutud siis teadust ja rahvausku, et tohutult head raamatud. Ja see Ain Raali Teekond taimede taha on siis tutvustav raamat just neid alternatiivseid teemasid natukene, et mis ei ole otseselt võib-olla teadusega nagu kohe kooskõlas, aga et kus ta tõesti tutvustab siis homöopaatia, õieteraapia, et see laiendas ka minu silmaringi, et miks mind on ka võib-olla huvitanud ka sellised natuke nõiateemad ja sellised alternatiivsed lähenemised taimedele. Et tuleb välja, et eks see on eestlastele natukene omane ka, aga et maailmas on selliseid liikumisi rohkem ja veel, et see mind on väga mõjutanud ja see on üks ka nendest teemadest, millest ma ise tahaksin kunagi võib-olla natuke rohkem uurida. Et teadus on põnev, aga ma arvan, et selline laiem silmaring on mingi asi, mis mind ennast hästi huvitab ja see on ka mu raamaturiiuli pealt näha, et siin on küll, siin sektoris on siis loodus, taimed ja aiandus, aga teises raamaturiiulis on veel, seal on kakandust ja erinevaid eneseabiraamatuid ja selliseid veel laiema silmaringiga seotud teoseid, et jah, teadmised on mingi asi, mis mind väga köidab, sest et kes väga hästi kuulas, siis ilukirjandust ma ei ole vist üldse maininud et ilukirjandusraamatuid meie raamaturiiulis on tõesti väga vähe, et seal üleval on mingisugused teosed, et mida ma olen lugenud ja millest ma olen huvitunud, et võib-olla isegi ilukirjandusest rohkem on mul luuleraamatuid, et mis on kihvtid. Aga jah, nüüd on rohkem tekkinud neid lasteraamatuid, ilukirjandusega seotud lasteraamatuid, et lihtsalt neid on tore lapsele ette lugeda, lisaks siis muudele asjadele, et selles mõttes tõesti, peast aednik ei ole tulnud niisama, et taimed mind kõnetavad, taimed mind erutavad, taimedest mulle meeldib rääkida, mulle meeldib neid vaadata, neid katsuda, neid nuusutada ja see peast aednik ongi ju tulnud tegelikult sellest, et ma mäletan, see välk lõi mind selgest taevast siis, kui ma talve algusel
talve alguses Tartus jalutasin ja niisugune vihmane ja vastik ja niisugune rõve kole ilm oli ja siis jalutan seal Tartu kesklinnas ja vaatan ringi ja siis järsku nägin ühe suure sellise maja, üks suur maja ja aknast nägin, et seal oli üks toataim, mis täiega kiratses. Noh, sa nägid, et ta nagu vaevu veel elu endas hoidis ja siis ma sain aru, et ma olen peast aednik, sest et ma kuidagi suutsin selle suure maja fassaadi silmates näha seda üksikut toataime, kes seal sureb ja kes seal vaevleb ja juba mõtlesin, et kuidas küll saaks seda taime aidata. Ehk siis selline peast aednik, et nagu heas mõttes, halvas mõttes, kuidas iganes, aga ma olen täiega peast aednik ja täna ma rääkisin teile raamatutest. Ma arvan, et ma võib-olla räägin kunagi veel, sest raamatud on nii põnevad ja neis on nii palju põnevaid teadmisi. Igal juhul ma soovin teile häid raamatuid ja olge tublid.